Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, Hassan Omar, yu aweta kana ndoto ya kyama kya ODM kya kũmũsukumĩĩsya minista wa maũndũ ma ũthwii wa ũkanganĩ kana wĩnzi wa mavia ma lato, Hassan Joho, kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ ũsakũaninĩ ũkĩte ndĩamba kũanĩĩa nĩ kumana na kwĩthĩwa ate na record nzeo ya ũtongoi. Omar easya kana Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki nĩmekũendeea kũthũkũma mwene nthĩ, vala yĩngĩ yu wooneka aivũthĩĩsya vanene kyama kya ODM, aiweta kana kĩna mawendi maingĩ ala mataĩlĩte. Angela. Aineena ĩkomanonĩ ya atongoi ma kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa, Hassan Omar, na ũla nĩ mwandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, nĩwavũthĩĩsya vanene kyama kya ODM kũsukumĩĩsya kũnewa mwanya wa mũnini wa president. Aiweta kana wĩtĩkĩlano ũla me naw'o ungu wa silikalĩ ya ũmwe umĩtye mwanya wa ũneenany'a na kwĩtĩkĩlana, ĩndĩ ti kũnewa mwanya mũnene ta ũũ methĩĩtwe maithuĩĩsya. Kuangalia, manake anataka kudivert Wakenya na watu wa Mombasa from policy discussion. Akipanda yeye, sijui will be in government or in government, sijui yeye in two term. Two term ni ya William Ruto, si yako. Oh, sasa kwa vile wataka kutuhadaa tena na hamasa za utoto, hamasa za kutufunga mato, ati sasa inkuwa wao wana khera sana na pwani, ati 2027 sisi tuwe ni serikali ya Abunuwasi, tumuondoe Kindiki, tumweke Mwafulani. Salala, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Nĩwawete kana ũsakũaninĩ ũkĩte makamũkwata mbau President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki, vala ũkũweta kana mayĩvikĩe etĩkĩlana na siasa sya kwĩkala ta makũvangwa. Sasa wanataka nini? Yule mnamsikia juzi, mimi nasema mtoto wa kipwani awe deputy president kwa makosa gani? Manake wajua hawakudeliver, wajua siasa zao ni za hamasa, wajua hawataki tena policy discussions, hawataki discussions za performance. Sasa the best way kuondoa watu katika fikra ile, wakati ule walikuwa wakipigana na Uhuru Kenyatta, hakuna lolote. Sasa sote tukawa na huruma, tukawapitisha, hatukuangalia maendeleo. Ĩngĩ yu mũtongoi ũũ nĩwawete kana ona ethĩwa me ungu wa silikalĩ ya ũmwe kana broad based, nĩmakũvikĩĩa kũsakũa ndongoi ila imũthũkũmĩte mwene nthĩ. Awete kana ũsakũaninĩ ũkĩte nĩmakũĩkĩĩthya kana nĩmamwĩnũkya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir. Hatuwezi kila siku kupelekwa king'ombe. Eh? Sisi leo, sisi tunatafuta maisha ya watoto wetu na uhai wa vizazi vyetu. Sisi hatutafuti udini, si hatutafuti umaeneo, sijui regionalism, si hatutafuti ukabila. Mimi, sijui nyinyi, mimi Hassan Omar niingie kwa ballot box, niko na Kindiki na Hassan Joho, mi nimpe Hassan Joho, takuwa mimi ati kwa ajili Muislamu mwenzangu, sijui tunatoka Kibokoni pamoja. Hayo, hayo, hayo. Kwani mimi natafuta kiongozi wa msimu ama natafuta kiongozi wa misimu? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.